Ya. Susu Miroko. Halo. Ya te letana nai kandau radio nge. Atur melo mister. Pamondore. Tamar mi. Ya. Tabe. Yo tabe. Puta dami pati Maroko ite lentuan. Mui pasituru rure ke kenata mi nene tio. Yo. Dami pati Maroko puta ite lentuan mi. Main hadap ke begini ke utara. Ya di Tiroko atur mi nana yo itu tin na yang main doki yo. Yo, yan na rin pa yung patamay. Yan na rin to kaulian na doki tonto kumasyali patama pala itirokole ato. Ato melo meron na diyo pasi susume. Yo. Bisa yuk. Siapa? Iyo kalau susi banget toh. Iya nadet balikan dulu. Tapokare di pertama dari rumah teman-teman kimabuki deh. Ya. Tapi duga lagu kita keluarga. Iya kedeni anak ampola mamali mak gelu. Ta lapor lagu kami na di pasiatur. Di pasiatur tu waktu natama kedeni keluarga atas nama Nenek Indah. Tu lama gelu kedeni lama gelu ta pokadai. Berikan informasi na di pasiatur tama. Lapar. Wala mata bekan nila ko te may ampun nalembang kime siman la ko topeto e alo. Abagi ko wala mata bekan nila ko karain kime siman la ko te mi bambana pangleo. Lama tali kan nila ko mair imasura da sa tulimbo halang tepa kurean sumanga. Kumalaki pe pamula main degelong lakir. Naku inde gelong kilon toko paya dolo belanda. Lamen tama ki ibang unang banua. Naku hari risute bulawan. Lolo peta na iyanan. Hari risute bulawan. Lolo peta na iyanan. Iya, jadi marasa tamamugi susi mata kilangan umpat ambetan ki pamanagaw patunanan ki salekona pangurande-randean mintu oni taponi gamarata pagamara teman-teman kita manimbang iyo ya depan dia dengan ita banga pamundur-mundur ilang ita manimbang ya tabe keluar kata atur kita ilang dia ya teman-teman kita manimbang patama jalo sebisa nago patama yang pasiatur itu latanai tampil lumba la susi lagi
Iya leton na pumok tayo. Kaya kami sini mi pataroy may mi pasyan na ite kando ko din na hindi sendana dan nama kalapa iti. Yo, bela bang mi may nanti may panondoy dolo nola ya komite nola pumok tamayo. Bela bang mi may dolo dan nama kalapa iti. Rokok hubungan nama pesambung. Lotong bokok hubungan nama